Iti napalabas, nagkadkadan ni Jorin ti awis ni Siasya apan nagyajaming da. Gapo iti dayta, inawagan ti balasang ni Tiyuna, ket impakaamuna ti panangpaay kenkwana ti anak na. Dita nga inawagan ni Tiyuna ni Dominic, tapno allokoyen na ni Jorin, amapanda adwa iti awis ti balasang. Ket ita papagayam, adto iti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Iti Barokong. Saan adakes no mamamuna mo ti kakabagyan day di amana? Tatang, lakay kayon. Kat mamakak ngagmaymaysa kayo dito'y balay. Saan kayo mo't ngagbayag no in kayo agbakasyon? So di nakpakananagan. Kayang-kaya. Jak kayat, tatang. Di mo kayat amam-amo ni Elisa dagiti kakabagyan na? Gaputa, awan kakabagyan na ijay Cebu. Anya? Kayat ko asawan. Jak am mo, dagiti kakabagyan na. Victor, agawid ka pailaan. Api ang pagawidan na kani. Anda ka di ka sa pula mapaalam ni Jabalay. Awan, gam kayat ko akasaritam ni Churin. May papanitian niya. May papaniti tarigagay ni Sasha. Apan nakijaming kuma ni Churin. Kadakwada. Kung naman nagkadkadan ni Jorin ti awis ni Sasha. Iso nga ro, da pagawidan ka pailaang talo ko yung di anak ta. Abangan daw sakit tumanan tinakam ni Sasha. No sana pagustuhan ni Jorin. Saan nga tamat, honey? Alan, agawid ka pailaang takasaritam. Kasi na awagat tulahangan. Nasaysayahat matlang no personal akasaritam. Hani adda bukod akapanunutan ni Jorin. Isu nga uray anya ti ibagbagat. No di na kayat. Saan na nga aramidan? Hello, Uncle Dominic. Jorin. Imawag kanya kita aldaw ni Mamim. Anya timbaga na kada kayo, Uncle. Allokoyen ka kano amapanta iti awis ni Siasya. Anya? Ay, diyak kayat, Uncle. Da kayo, no kayat yu timapan. Sana kamapan. Ken ko na kini Mamim, asan nakaapilita na mapan? Nasaya at no naibagayo ti kastaring kwa na, Uncle. Wen, taam mo kasan mo matakay ti mapan? Talaga, Uncle. Mas daawag iti inam. Idildil na launay king kanisyasya. Takayat na nga isutayatem. Ay, no apay kit di akas dyan ni Mami. Yumsan mo ko mga ipalobos. Adiktaran na kaitag na nayon ni Mamim. Nang runa, numipanggap iti ayat mo. Wen, Uncle. Taada ka bukbukodak apanunot kon puso. Nasaya at tamomreda. Ay, no apay kiti. Akas jayit ni Mamim. No ay ayunam latta ti kayat na. Si kanto ti agbanag ang nakakaasi. Wen, Uncle.
Hello, Shasha? Auntie, nalukoy ka din ni Jurin nga umay ito dito'y balay inton rabi Ay, inawagak hangam ko na nasaan na makaumay. Ha? Gayo ka din pagakin ni Uncle Dominic? Ang kasaritanan ni Jurin? Imbagak, gamay samot ni Dominic. Di na kaya't akadwaan ni Jorin. Anya? Andan tulaan sa bali ang gundaway, iha. Isunton ti panakidyaming ti anak ko kan ka. Ay, sige nga, Rodanti. Awan ti mabalin ko na talaga sana kayat ni Jurin ti umay. Alabay ab, iha. Kasaritak tumanod. Nay, itaman pa'y arabi iti yaay ni Jorin dito balay. Huwan nga rod tatang. Anya nga ta ti ibaga na aya. Diya ka mutang. Sigurado nga importante lakit di. Tari na brabi na pa'y ti imay. Saan nga ta? Nga umay na pasyaran ti anak mo. Ha? Anya? Awan, nagpintas ni Lisa. Nasing part ka na imba. Kahit ang mga agayatan kay Kuana. Sana mabalin tatang. Sa apay ako na tikasta. Gaputa saan lakit di akayat ni Chona. Ti apo ko yo. Anak ko. Inakiti ayanda. Damag noan niya talaga tigagara ni Jorin. Saan? Di kan mapan. Nakababain no kan sumamsampitaw iti saritaan da. Uwan angam. Kasanon no agayatan nga agpaiso ni Jorin iti apo ko yo tatang. Kasaritam siya di Elisa. Intun makapanawon ni Jorin. Hani, aginanakan. Tapno masapa ka nga agriing. Sarsardam pa'y lahaang sa anak pa'y makaturok. Adda ka di mang burburibor ken ka. Ti sana pa ng paggusto ti anak ta iti awis ni Shasha. Narigat matnupilitan tama pa no saan na kayat. No ni Elisa ti gapuna. Nakaalalis to amapat. Taapay nga iraman mo manan ni Elisa. Gaputan apat patiglat ta dayjay nga Elisa iti anak ta. Adda ka di dakas na no kastaman bilang. Empleyado tayo lang ni Elisa. Kat sana rumbang nga ayatan ti anak ta. No iso ti ayatan ti anak ta. Awan karbangan ta ang mangipawil kan kuana. Jaki palubos. Mangriribukak. No kasta ti aramidan ni Jorin. Amok alakigtot ni Elisa. Iti impod no kingkwana. Sapay la ko ma. Tasaan nga agbaliw iti panakilangan na kanya. Awan mo't gapo nang agbaliw. Ngam nakitak iti reaksyon iti rupa na. Nakigtot. Amok adi na namnamaan dayjay. Tati ammo na. Kat ni Shasha ti kunak akursunadak. Apay akas to iti mariknak. Saan ko nga mo? No agdwa-dwaak iti nang ibagak apalagayat ko kini Elisa. Taadda sa bali ang mariknak.
Ajak mailad dawal. Nang runa na agsangsango kami kini Elisa. Kayat ko nga arakupan. Ngam saan asabali arik na ti palang arakop. Kaslarik na ti may sa akabsat ti marikrik na kingkwana. Nagtukyad ni Jurin, iti awis ko. Impabawi kon ti panagtiyaming mi kadagiti gagayom ko dito'y balay. Ha? Awan tumatla ang tiganas ko. Tay-tay nga Elisa ti mga awis ken ni Jurin. Nakaalis to amapan. Ngam na siya. Nagado arason na. Paknangag. Ken adayo anapimpintasa ngam iti dayjay nga Elisa. Oh, insulto kanya ter aramidan tay jaya Jurin. Kasapa ka man ang nakaraing, anak ka. Wan tatang. Ngamin. Dasapa si Mrek ni Elisa. Mabit lang at agtimplak iti kapeyo. Alam man anak ka. Mabit laeng. Anya nga oras apimano ni Juray. Nakaturog ak ngaminan kay. Medyo rabiin tatang. Kat. Ay. Nanay. Nagunag din asin na ay data. Sakbay ang naturog ni Elisa di rabi. Pinagpudnok no anya tiranta ni Jurin tatang. Kahit anya tinabuang. Nagrayo kanon ni Jurin kankwana. Anya? Griselda, nakadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Gaputada problemak, Dominic. Anya dayta? Ni Jurin. Apay ni Jurin? Anya ti problema mo kankwana? Agayatan ti anak ko. Anya? Isuitat problemak, Dominic. Tabay a problema. Idinto ta baro mo't ni Jurin kan balasang mo't ni Elisa. Wan. Agpaiso anawayada ng agpadpada. Di na ti problema. Tabay man na problema. No agayatan ti anak na iti anak mo. Gaputa amok adina kayat ti anak ko para iti anak na. Griselda. Dominic. Tiyak kayat ama pasaran tumat ti anak ko. Tinapasarakan ayat. Tima ko na, Griselda. Saan ko maasikat tilapad iti panagragsak ti anak mo? Kamaodyanan na. Nagmatlangan tirik na ni Jorin ken ni Elisa.
Umay ayon dagiti planok. Makabalis ak tumutlaangin kadakwanan no kas pangarigan. No kunayo ang nalipat akong ti agibalas. Nagbidot kayo. Sa anak asumardeng, aging gaajak marakrak ti pamilyayo. Nakalaglag ang tiriknak, anabigatan. Gapot pan nakaibagak na tlaangan kina Elisa. Di marikrik-nak ng ayat kingkwana. Diyos ko, sapay ako ma. Taadda ka imo dingak iti puson Elisa. Ha? Ni Shasha. Iso da ito'y umaw-awa. Anya tati ibagana. Hello, Shasha. Hello, Joreen. Ada ka ka dito palayo? Wen, adak diti balay. Apay ka di? Umay ka dagasan. Ada pa pananta. Anya? Sa anak ang makaumay. Tada klasik inton madamdama. Ha? Ay, anak man no. Awat klase may dangal daw, Joreen. Adda, isong ajak makaumay no sa di naman kumati papananta. Okay. Sana ba nga Roden? Inton maminsan latan, ti panangawis ko ken ka. Wen, kitagyaman nak no maawatan nak. Agna na yun tulad tamawatan ka, Julin. Gaputa na patid ka kanya. Anya ti kayat mo asawen? Napapildakin ka akas gayam? Hello, Shasha. Auntie, ba't yun kanya kinapalabas ang nagpatan? Saita, nabatripak manan? Tapay, anyat nakabantri pa mabigpikat. Inawagak ni Julin. Ket, imbaga katagasat ti tabalayo. Taad ako mapapanan mi. Kat anyat ko na ni Jurin. Nagkitkitan naman na ni Tati Awis ko. At anong klase na? Anya, ti amok katawan klase na itangal daw, taisot ko nanay di kalman. Dahil tangarod matiyang mo, kanti. Nga may tayo nawagan. Kuna na may nga ta klase na. Bayam iha, takasaritak ni Jurin. Ure katagrubrubat kami nga agawid. Agpaiso ka diti, nadamag ko, Jorain. Nga niya, uncle. Pinasyar mo ka no ni Lisa di rabi katimbagamon ti panagayat mo keng kwan. Ha? Asino tinakadamagan nyo iti day tabanag, uncle? Sana nanas ka na mamam no asino tinakadamagag. Sung batam ti saludsud ko. Agpaiso, uncle. Itapay lang kablawang ka. Ha? Taapay, uncle. Ammo ti agpili. Anya? Bagay kayo unay kini Lisa. Napindas, nasingpat, kanaima. No kasta, sa anak mitlang ang nagkamali, iti panang pilik kingkuana, uncle. Sana pulos. Ngam amok akontraan lakit din ni mami, ti panagayat ko kini Elisa.
Saan mong ipalubos sa diktaran na kanimamim? Panggap iti pakasit ng tipusom. Kan panagayat mo kinidis. Wen, Uncle. Napasaganak ang mangilaban iti marikriknak ng ayat kin Elisa. Anyapay dagiti sumarno a mapasama. Gagayem, denggan inton bigat tituloy tinubila tayo ana pauluan. Si iti parugong.